Orang garing. Orang garing itu menurut pendapat sebahagian ulama mengatakan akan menghapuskan dosa penyakit itu apabila dia sabar. Nah, bila dia kada sabar, penyakitnya itu kada menghapuskan dosa. Itu ada pendapat ulama. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Perkara kedua yang mengharuskan bersabar. Perkara yang kedua yang mengharuskan bersabar yaitu kesenangan-kesenangan dunia dan akhirat yang terkandung dalam sabar. Di antaranya selamat dan berhasilnya cita-cita. Apabila kita melakukan sesuatu pekerjaan dan khususnya ibadah kepada Allah, kemudian kita bersabar di dalam melakukan ibadah itu, maka yang kita dapati pertama adalah selamat dan berhasil apa yang dicita-citakan. Allah Ta'ala berfirman, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Artinya, barang siapa bertakwa kepada Allah, barang siapa menjunjung segala perintah Allah, menjauhi yang dilarangnya, maka Allah pasti membebaskannya dari kesulitan yang ia hadapi dan memberikan rezeki yang datangnya tidak terduga. Makna firman ini, barang siapa bertakwa kepada Allah dengan sabar. Artinya, kada mungkin kita bisa bertakwa kalau kada ada sifat sabar dalam diri kita. Karena takwa itu adalah sesuatu yang memerlukan kepada kesabaran. Maka Allah tentu menjadikan untuknya tempat keluar dari kesulitan-kesulitan. Dan sabar ini diperlukan oleh semua manusia, oleh semua golongan, apa pun keadaan mereka itu. Orang yang hidupnya sakit, hidupnya penuh dengan berbagai penyakit, tentu diperlukan kesabaran. Orang yang hidupnya sihat, diperlukan kesabaran. Orang yang hidupnya kaya memerlukan kesabaran. Jangan sampai menggunakan harta kepada yang dilarang Allah. Orang yang hidupnya miskin diperlukan juga kesabaran agar tidak keluh kesah, tidak mengadu-ngadu kepada makhluk Allah. Jadi, sabar adalah sifat yang wajib di dalam diri setiap orang yang beriman, apa pun golongan mereka itu, apa pun keadaan mereka itu. Jadi, jangan diartikan bahwa sabar itu hanya sifat orang yang miskin, jangan diartikan bahwa sabar itu hanya sifat orang yang kena musibah. Kada. Sabar itu masuk kepada semua golongan manusia. Apabila kita mampu bersifat sabar, pertama yang kita dapatkan adalah selamat dan berhasil mencapai cita-cita. Di antara keuntungan sabar lagi yaitu bisa mengalahkan musuh. Allah Ta'ala berfirman, "Fasbir, innal aqibata lil muttaqin." Artinya bahwa sabarlah ulihmu, sesungguhnya kesudahan yang baik, artinya kemenangan, itu bagi orang-orang yang bertakwa. Kemenangan itu berada di pihak orang yang takwa. Dan takwa sudah jelas tadi adalah intinya sabar. Menjunjung perintah Allah mesti sabar, menjauhi larangan Allah mesti sabar. Di antara keuntungan sabar lagi yaitu bisa mendapatkan yang dimaksud. Allah Ta'ala berfirman, "Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israil bima sabaru." Artinya telah sempurna kalimat Tuhanmu yang baik atas orang Bani Israel sebab mereka mau bersabar. Dikatakan oleh sebagian ulama, Nabi Yusuf alaihissalam mengirimkan surat jawaban kepada ayahanda beliau Nabi Yakub alaihimassalam. Begini, nenek moyangmu seperti Nabi Ishak, Nabi Ibrahim telah bersabar sehingga berhasil maksud mereka. Karena itu, bersabarlah sebagaimana mereka bersabar. Niscaya berhasil maksudmu sebagaimana berhasil maksud mereka. Nabi Yakub alaihissalam dicoba oleh Allah dengan berpisah orang-orang yang dia cintai. Pertama, berpisah dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Setelah berpuluh-puluh tahun, padahal Nabi Yusuf orang yang sangat dicintai oleh ayahandanya Nabi Yakub. Setelah Nabi Yusuf berpisah, kemudian berpisah lagi dengan adik Nabi Yusuf, Binyamin. Nah, Binyamin ditangkap karena didakwa sebagai pencuri. Padahal Binyamin putra kesayangan Nabi Yakub setelah Nabi Yusuf. Nah, berbagai macam musibah yang menerima Nabi Yakub. Akhirnya Nabi Yusuf mengirim surat kepada beliau agar bersabar sebagaimana nenek moyang dahulu bersabar. Dikatakan orang sesuai dengan makna ini, la tai'asna wa in talat mutalabatun, idza sta'anta bisabrin antara faraja. Akhliq bidi sabri ayyahza bihajatihi wa mudminil qar'i lil abwab ayyalija. Artinya, janganlah engkau berputus asa. Meskipun lama mencari, sudah mencari ke sini, mencari ke situ, kada taulihi jua, ampih ha mencari, nah tu ngarannya putus asa. Sudah membaca ini, amalan ini, amalan itu dibaca, batahun-tahun dah membaca amalan itu, kadada jua kalihatan nang nampak hasilnya, lalu berhenti mengamalkan amalan itu, putus asa ngarannya. Menuntut ilmu, karena ini kada dapat, batakun sini, batakun sana, kada dapat jua, ampih batakun, nah tu putus asa. La tai'asan, jangan putus asa. Meskipun lama mencari. Apabila engkau mohon pertolongan dengan sabar, bila kita mencari, mencari, mencari sambil minta tolong kepada Allah dengan penuh kesabaran, tentu engkau akan melihat kelapangan. Tentu engkau akan mendapatkan kelapangan. Sudah semestinya orang yang berpekerti sabar memperoleh hajatnya. Dan sudah sepantasnya orang yang mengetuk pintu itu bisa masuk. Katuk pintu. Jadi bukai urang, ampih ha mangatuk bulik ha, nah tu putus asa ngarannya. Katuk pintu. Kada dibukai urang, hadangi. Kena katuk pulang, sal seharian dibukai urang. Wa mudminil qar'i lil abwab ay yalija. Sudah sepantasnya orang yang mengetuk pintu itu bisa masuk. Nah, itu di antara lain keuntungan orang yang sabar. Dan di antara keuntungan sabar yaitu menjadi pemuka dan pemimpin masyarakat. Orang handak jadi pemimpin, orang handak jadi tokoh, itu kada kawa kalau kada melalui perjuangan disertai dengan kesabaran. Baik tokoh agama atau tokoh dunia, sama. Orang handak jadi pemimpin dunia, pasti inya memerlukan kesabaran. Pemimpin agama maginnya lagi. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ja'alnahum a'immah yahduna bi amrina lamma sabaru." Artinya, kami, ujar Tuhan, menjadikan mereka orang-orang Bani Israel sebagai pemimpin-pemimpin yang menunjuki agama kami ketika mereka telah bersabar. Sabar dalam menuntut ilmu, sabar dalam mempaham ilmu, sabar dalam mengamalkan ilmu. Akhirnya diangkat Allah menjadi a'immah, pemimpin-pemimpin. Ialah mendapat pujian dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, termasuk keuntungan sabar ialah mendapat pujian dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, "Inna wajadnahu sabira, ni'mal abdu innahu awwab." Artinya, sungguh kami Allah menemukan Ayub sebagai orang yang sabar. Ayub ditimpa musibah, mulai diri diberi penyakit, harta dimusnahkan, anak dimatikan, habis kada batinggal lagi. Bini sidin meninggalkan. Tetapi karena Ayub ini sabar, apa yang telah hilang diganti oleh Allah dengan yang lebih baik lagi, kemudian mendapatkan pujian dari Allah. Sungguh kami Allah menemukan Ayub sebagai orang yang sabar. Ia adalah sebaik-baik hamba. Sungguh ia orang yang ahli kembali kepada Allah. Termasuk keuntungan sabar, ia mendapatkan kabar gembira ampunan dan rahmat Allah. Allah Ta'ala berfirman, "Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika lahum salawatun min rabbihim wa rahmah." Artinya, berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila tertimpa musibah, mereka mengucap, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Mereka itulah yang mendapatkan ampunan dan rahmat dari Tuhan mereka. Orang garing. Orang garing itu menurut pendapat sebahagian ulama mengatakan akan menghapuskan dosa penyakit itu apabila dia sabar. Nah, bila dia kada sabar, penyakitnya itu kada menghapuskan dosa. Itu ada pendapat ulama. Ada pendapat ulama jua, orang yang sakit itu mendapat ampunan dari Allah. Sabar kah inya kada kah? Nah, amunnya sabar, dapat pahala lagi, pahala kesabaran. Amunnya kada sabar, inya badosa. Perkara penyakit tetap itu menghapuskan dosa. Nah, ada jua pendapat ulama nang kaya itu. Setiap musibah itu menghapuskan dosa. Bila mana sabar ditambahi, nah, tetap mendapatkan pahala pulang. Di antara keuntungan sabar yaitu dicintai Allah. Allah Ta'ala berfirman, "Wallahu yuhibbus sabirin." Artinya Allah itu mencintai orang-orang yang bersabar. Wallahu yuhibbus sabirin. Allah itu mencintai orang-orang yang bersabar. Di antara keuntungan sabar lagi ialah bisa memperoleh derajat luhur di surga, derajat tinggi. Firman Allah Ta'ala, "Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru," artinya mereka itu akan dibalas oleh Allah bertempat di kamar indah di surga sebab kesabaran mereka. Di antara keuntungan sabar yaitu karamah, kemuliaan yang agung. Allah Ta'ala berfirman, "Salamun alaikum bima sabartum," artinya keselamatan atas kalian sebab kesabaran kalian. Termasuk keuntungan sabar ialah pahala yang tiada akhirnya, tiada batasnya, dan tiada kesudahannya. Amal ibadah bisa dibalas Tuhan 10 ganjarannya, bisa dibalas Tuhan 70, bisa 100, bisa 1000, bisa sejuta, bisa 2 juta sekali baamal dibalas Tuhan. Nah, kalau orang sabar, kadada hitungannya, berapa Tuhan memberi, kadada batasannya. Termasuk keuntungan sabar ialah pahala yang tiada akhirnya dan tiada kesudahannya. Allah Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab," artinya orang-orang yang bersabar itu pasti dicukupi pahalanya tanpa hitungan. Ada orang ahli ibadah di zaman sebelum Nabi kita. Orang ini setiap malam sampai subuh pekerjaannya adalah sembahyang, berzikir lawan Allah. Berpuluh-puluh tahun demikian itu. Nah, kemudian satu malam orang ini karena penyakit humma, penyakit panas. Penyakit panas. Lalu kebiasaan yang sudah berpuluh-puluh tahun itu beribadah di malam hari, karena hari malam itu mendapat penyakit, kada kawa. Kada kawa berzikir, kada kawa sembahyang, gulang gulik di atas tilam, nah, kapanasan. Semacam penyakit malaria. Nah, di waktu subuh, si abid, si hamba ini mengeluh lawan Tuhan, "Ya Allah, hamba menyesal, hamba rugi. Malam ini kada kawa sembahyang, hamba malam ini rugi, kada kawa berzikir kepada Engkau, padahal berpuluh-puluh tahun sudah berzikir." Kemudian Allah menurunkan ilham kepada orang itu, kepada abid itu, bahwa kesabaran engkau menerima penyakit pada malam hari ini, itu pahalanya lebih besar daripada kamu beribadah sepanjang umur engkau. Kesabaran engkau menerima penyakit yang diberikan malam ini, itu pahalanya lebih besar daripada engkau beribadah sepanjang umur engkau yang telah lalu itu. Padahal berapa puluh tahun samalaman suntuk berzikir, bersembahyang, beribadah. Sudah kada dikira pahalanya. Tapi samalaman itu inya kena penyakit dan sabar, kada kawa sembahyang, kada kawa berzikir, Inya kapanasan itu. Nah, karena inya sabar, Allah berikan pahala nang melebihi daripada perkara sepanjang umurnya itu. Jadi artinya apa? Bahwa kalau kita mendapatkan penyakit, mendapatkan sesuatu bala musibah yang menyebabkan kita terhalang daripada melakukan wirid-wirid kita, janganlah kita keluh kesah, jangan kita menyesal. Kita terima penyakit-penyakit itu, musibah-musibah itu dengan kesabaran dan keridaan kepada ketetapan Allah, niscaya penyakit yang sesaat yang datang kepada kita itu pahalanya melebihi daripada ibadah rutin yang kita kerjakan tiap-tiap waktu itu, tiap-tiap malam itu. Allah Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Artinya orang-orang yang bersabar itu pasti dicukupi pahalanya tanpa hitungan. Maha suci Allah. Allah adalah Tuhan yang Maha Agung, begitu pemurah Dia. Semua kemuliaan di dunia dan akhirat ini diberikan Allah kepada hambanya hanya karena sabar sekejap. Nah, satumat saja bersabar, pahalanya, kemuliaannya, dunia dan akhirat diberikan Allah. Jadi jelaslah sudah begini bagi engkau bahwa keuntungan dunia dan akhirat itu berada dalam sabar. Bisi duit ada, kemampuan ada, kanapa hati handak nukar sesuatu? Ini beduit, duitnya ada, kemampuannya ada, handak nukar sesuatu nang kada bermanfaat atau nang sifatnya maksiat, lalu ditahaninya, "Ah, paraya aku nukar nitu." Padahal hatinya saling handakan nukar nitu, duitnya banyak bisi, handak banar nukar nitu, ditahaninya, itu sabar ngarannya. Itu sabar nitu. Ah, kada usah nukar nitu, sing duit nih sayangannya, kada bermanfaat, kada jadi pahala mun nukar nitu, bahkan bisa jadi dosa. Ditahaninya, kawa inya manahani kada jadi nukar nitu. Nah, nitu saling ganalan pahalanya. Saling ganalan pahalanya, kada kawa dihitung lawan ribuan jutaan lagi. Hanya Allah nang kawa menghitung pahalanya berapa orang-orang nang sabar. Ini sabar bukan hanya sabar itu menahan penyakit, sabar menggunakan nikmat, jangan sampai kepada maksiat, itu pun disebut sabar jua ngarannya. Jadi orang-orang nang sihat, orang-orang nang kuat, orang-orang nang kaya, itu sangat dituntut kesabaran lebih daripada orang yang sakit, orang yang hidup susah dan miskin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma u'tiya ahadun min ata'in khairin awsa'a min sabri." Artinya, tidak seorang pun diberi suatu pemberian yang lebih baik lagi pula lebih luas melebihi sabar. Ini ada duit beisi banyak, sayang lawan duit nih, sayang lawan duit nih. Amun tapisah lawan duit nih sakit hati. Misal duit nang sekarang nih jadi milik saurang, amun ampih jadi milik saurang, sakit hati. Wajar aja nih itu manusia sakit hati karena berpisah dengan sesuatu yang dicintainya. Diingunnya duit tadi berhari-hari, bertahun-tahun, karena inya sayang lawan duit, dia kada handak tapisah. Suatu hari ada urang handak minta bantuan, bantuan sosial. Ada ai bisi duit nah, cuma aku kada sanggup tapisah lawan duit ni, mahir di higa awak. Mahir di higa awak andaknya duit. Asa kada sanggup tapisah duit. Ini ada urang minta bantuan, ada urang minta sumbangan. Biar ha sudah tapisah duit, tahan haja manahani. ambil duit tadi, unjuk lawan orang nang memerluakan bantuan itu. Itu perlu kesabaran. Jadi pahala sabarnya dapat, pahala sadakahnya dapat, pahala sosialnya dapat. Berpisah lawan nang dicintai itu mesti penuh dengan kesabaran. Mun kada sabar, kada kawa berpisahnya. Kaya apa haja orang handak minta lawan duit itu, ya kada mau memberi. Kenapa? Inya kada sanggup terpisah lawan duit, sakit hati. Kaya orang minta anak, hakun lah kita memberiakan anak, kada sanggup karena anak kita sayangi, kada sanggup terpisah anak. Nah, duit itu sama aja jua, cuma kita kada menyadari. Orang kada sanggup terpisah duit. Nah, tapi karena ini Tuhan menyuruh bahwa kita mesti berpisah lawan duit, harus disadakahakan, sadakahakan, sakit hati. Nah, kalau Tuhan menyuruh, beriakan ha. Nah, ini artinya sabar sekaligus sadakah. Pahala sadakah dapat, pahala sabar dapat. Nah, ini lebih ganal pahalanya daripada orang nang kada sayang duit. Orang kada sayang duit, ada orang nang minta, beri, kada apa-apa inya di hatinya. Ada orang minta duit, beri, kada apa-apa di hatinya, inya kada sayang duit. Nah, itu pahala sadakah aja inya. Pahala sabarnya kadada. Pahala sabarnya kadada. Ma u'tiya ahadun min ata'in khairin awsa'a min as-sabar, artinya tidak seorang pun diberi sesuatu pemberian yang lebih baik, lagi pula lebih luas melebihi sabar tadi. Diriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, semua kebaikan orang-orang mukmin itu hanya berada dalam kesabaran sekejap. Dalam kesabaran sekejap terdapat kemuliaan, kehormatan yang besar dari Allah kepada orang yang beriman tadi. Sifat diri kita, sifat manusia itu mudah melupakan. Sifat diri kita ini mudah lupa, baik nang nyaman atau nang sakit. Itu sudah sifat manusia diandaki oleh Tuhan. Ikam semalam makan ayam guring, berapa potong makan semalam? Ingatlah lagi, ingat lagi rasanya, kaya apakah semalam makan? Sudah kada ingat lagi kita. Apalagi bulan dahulu makan kambing, makinnya kada ingat lagi. Atau matannya ingatnya itu. Demikian pula halnya dapat musibah. Dapat musibah kita. Ingatlah musibah nang berapa tahun telah lalu tuh. Kita kada ingat lagi. Kaya apa sakitnya, kaya apa, kada kawa lagi membayangakan, kada kawa lagi merasakan karena sudah lalu. Beberapa saat saja sakitnya nitu. Nah, amun kita dalam beberapa saat itu kita kada sabar, kada mendapatkan apa-apa, bahkan mendapatkan dosa. Nah, kalau dalam beberapa saat dahulu kita dalam penyakit itu bersabar, nah, ini Sayyidina Umar nih, semua kebaikan orang-orang mukmin itu hanya berada dalam kesabaran sekejap. Nya sabar itu ketika hentakan pertama. As-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu ketika hentakan pertama. Ketika kita disariki urang, nah, di situ kita dituntut untuk sabar. Di saat kita mendapat sesuatu yang kita kada nyaman, di saat itu kita dituntut sabar. Nah, sabar itu sekejap waktu itu aja. Amun sudah sehari hanya sabar tuh ada sabar lagi. Ngarannya itu sudah dilupakan, sudah dingin. Nah, sabar itu sekejap ketika sadamah yang pertama, ketika hentakan yang pertama. Bila mampu dalam sekejap itu kita bersabar, akan mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat. Sungguh indah perkataan seorang penyair, "As-sabru miftahu ma yurja wa kullu khairin bihi yakunu. Fasbir wa in talatil layali, farubbama amkanal harunu. Wa rubbama nila bistibari ma qila haihata la yakunu. Artinya sabar adalah kunci apa yang diharapkan. Ikam handak jadi napa haja, takuni dulu diri kita, sanggup kada sabar? Handak jadi napa kah, jadi napa kah, sanggup kada sabar? Bila kada sanggup, kada usah. Karena semua kemuliaan yang kita inginkan pasti melalui pintu yang namanya kesabaran itu. Semua kebaikan akan terwujud karena sabar. Dari itu bersabarlah meskipun malam-malam sangat panjang. Banyak kuda nakal yang menjadi penurut sebab kesabaran pemiliknya. Kuda nang bisa menyipak ke ampunnya, bila babuat kita bisa digugurakannya. Kudanya nang nakal itu, tapi kepemiliknya ini sabar, dilatih, dididik, akhirnya penurut. Dan banyak yang dapat diperoleh dengan kesabaran. Apa yang dikatakan jauh sekali untuk bisa berhasil. Sesuatu nang jar urang, bah, kadada harapan kawa ikam. Harapan kawa ikam jar urang mandapat nitu. Tapi karena inya sabar, berhasil. Jauh sekali untuk bisa berhasil. Dengan kesabaran, apa yang dikatakan jauh sekali untuk bisa berhasil, berhasil itu. Penyair lain berkata, "Sabartu wa kana sabru minni sajiyatan, wa hasbuka annallaha athna ala sabri. Sa'asbiru hatta yahkumallah bainana, fa imma ila yusrin wa imma ala usri." Artinya, aku bersabar, dan sabar itu sudah menjadi watak dariku. Cukuplah bagiku, bagimu, bahwa Allah itu menyanjung kesabaran. Aku akan bersabar sampai Allah memberi keputusan di antara kita. Ada kalanya kemudahan dan ada kalanya menuju kesukaran. Karena itu, usahakanlah pekerti mulia yang terpuji ini, dan peraslah tenaga untuk memiliki perkara sabar ini. Niscaya engkau menjadi orang yang beruntung. Semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayahnya. Jika engkau bertanya apakah hakikat sabar itu dan bagaimanakah hukumnya, kaya apa garang ngaran sabar nitu? Sabarlah, sabar. Inya saurang kada tahu nang apa garang sabar nitu. Sabar. Nang apa nang dimaksud sabar nitu? Mun orang tu manangis, sabarlah inya. Nah, mun orang nitu panyarikan, sabarlah ngarannya. Apakah hakikat sabar itu? Dan bagaimanakah hukumnya? Maka ketahuilah bahwa lafaz sabar, kalimat sabar itu menurut arti lugat bahasa adalah menahan. Sabar itu artinya menahan. Dan kadang-kadang bisa jua diarti pahit. Pahit. Allah Ta'ala berfirman, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum," artinya sabarkanlah, tahanlah, jangan tinggalkan artinya. Nah, sabar. Tahanlah dirimu, wahai Muhammad, bersama orang-orang yang menyembah Tuhan mereka. Allah juga mempunyai nama Sabur. Ke-99 Asmaul Husna apa? Sabur. Sabur artinya bersangatan sabar. Kalau sabir tuh sabar biasa aja. Sabir. Tapi kalau sabur, bersangatan sabar. Allah punya nama itu. Sifat sabar bagi Allah itu menggunakan arti Allah Ta'ala menahan siksanya dari orang-orang yang berdosa. Allah tidak segera menyiksa mereka. Ini orang ini diulah Tuhan, diberi makani Tuhan, diberi rizki oleh Tuhan, dipelihara Tuhan, disihatakan Tuhan, dibaikakan oleh Tuhan. Sekalinya menentang Tuhan, bila sudah jadi. Cakanya kita langsung aja lagi tuh. Ya, orang nang tuhuk, orang nang diulah, diberi makani, dididik, dipelihara, jadi manusia sekalinya memusuhi lawan Tuhan. Nah, Tuhan sabar. Artinya apa? Kada langsung menyiksa orang itu. Tapi diberi Tuhan waktu untuk tobat, diberi Tuhan waktu untuk kembali. Nah, itu nama Allah Sabur. Kemudian makna yang terkandung laku baiknya hati disebut sabar karena ia menahan nafsu dari berkeluh kesah. Sedangkan keluh kesah menurut kata ulama adalah menyebut-nyebut keguncangan hati pada waktu menghadapi kepayahan. Jadi kita baadu-adu, nah, itu ngarannya keluh kesah. Ada masalah dikit baadu-adu. Nah, lawan Tuhan tuh berpahala, mun lawan manusia kada jadi pahala. Kada kawa manahani dalam hati nang kada nyaman tuh, kada kawa. Baik penyakit, baik musibah lain, bila sampai ke lawan dirinya kada kawanya menyimpan di hati, takisah lawan orang. Orang betakun kada dikisahakan jua. Lain orang betakun gigi bangkak misalnya, betakun ya orang, apa ikam muha ikam tuh bangkak, mau sakit gigi sih. Sakit lah, sakit banar kita tuh, kada apa-apa orang betakun. Ini orang betakun kada, bangkak kenapa bangkak muha, bangkak muha, nah orang betakun kada orang. Kenapa itu? Ya kan orang betakun ya dikisahakan, dan itu ngarannya keluh kesah itu. Orang dikisahakan kada bisa jua membantu, kada bisa jua menolong. Jadi ujar ulama mengatakan keluh kesah ialah keinginan keluar dari kepayahan dengan memastikan. Ada jua pendapat ulama. Pendapat ulama yang pertama menyebut-nyebut keguncangan hati pada waktu menghadapi kepayahan. Ulama lain mengatakan keluh kesah ialah keinginan keluar dari kepayahan dengan memastikan. Yang dinamakan sabar adalah meninggalkan keluh kesah tadi. Nah, binting sabar, supaya kawa sabar kaya apa? Yaitu ingat ukuran kepayahan dan waktunya. Kepayahan itu tidak dapat bertambah dan tidak dapat berkurang, tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. Keluh kesah tidak ada gunanya, bahkan di dalamnya mengandung bahaya dan kekhawatiran. Nah, maingat-ingat nitu nah, mun aku kada sabar nih, kada berkurang jua sakitnya. Mun kukisahakan penyakit-penyakitku lawan orang-orang nang kada perlu tahu. Nya ada nang penyakit tuh orang perlu tahu. Siapa kaya paurutan. Kita sakit awak, datang ke paurutan, nang baurut di mana sakit, sini sakit. Nah tuh kada apa-apa perlu tahu sini supaya jangan salah urut. Kayaknya sakit di batang paha, tangan diurut sidinnya kada tahu. Dokter perlu tahu napa nang kita keluhkan, nang kita rasakan. Amun urang nang kada perlu tahu, kada perlu diberitahu. Namun aku bakeluh kesah, napa gunanya? Mengurangi sakit kada, bahkan menghilangkan pahala. Nah, ini binting supaya kita bisa bersabar. Binting dari binting sabar ini ialah ingat akan balasan Allah. Kenapa aku sabar? Mun aku kada sabar, kada mengurangi jua lawan musibah. Amun aku sabar, dapat pahala pulang, dapat kemuliaan, ganjaran yang disimpan di sisi Allah sehubungan dengan sabar itu. Nah, jadi walhasil apapun yang kita hadapi, apapun yang kita gawi, baik kita orang yang berusaha, baik orang menuntut ilmu, baik orang yang ahli ibadah, baik orang yang jadi sebagai istri, baik orang yang jadi sebagai suami, jadi apapun, samuaan dituntut untuk bersifat sabar ini. Nah, kemudian pasal dari keterangan di atas. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.